Ütüye könünen kündü bu Sakar Respublikatın nasyonalne bülçekaltın ağaççılara kündü Maksimova Sarglana Vasilyevna bu bilgi orayın direktörü Egeni Bargıt'ın bu bülçeka yübülüğünün itiydik istinlik erdeliğin. Мен бұл күніге ағатшы да бұғытынан, он үшінші ағатшы да бұғытынан, бұл бүлчеканы күтті алтыс бұтым ұратта. Әлбәқ сұрғы бұт күнігелерім, методическай пособияларым бұл бүлчекаға сүрді ағатшы қаралылан саталылар. Электронной бүлчекаға әме жон көрүтүгөр таксыбыттара онан кийинке бастатан туран барга макталбын килдирабин. Эки тегенче он тогуз сылтан бубилчек өлөхети Алексеева Анастасия Алексеевна көгүлээхининен айымни суола диэн сүрдээхиндирииней түмсүү терилен үлелебите. Ол түмсүүгө саха ийинен жарыктан аччылар, саха түрүт культуратын интерьерге аччылар, түмсен касыр бүлайы бу национальный библиотека салатыгар мустан сүрдэ хәлбәхти күлелебит. Олынна көрдіққы бүкеннікі біремеғі сақа ейінен жарыптан ачылар. Сүрдәк білектерін көріктерін бағала ачылар. Сүрдәк әлбәктері біт. Олынын туғынан бейгі іти қайысқаны сүрдәк үшейдік ұтан кәлі біт. Онын бұл түмсүйіні тәрі біт Анастасия Алексеевнаға әмейі барға мақталбын терердебін, бейгіні көгілән, итіннік жон-жон интерейін тардан түмсі үтірген үлеліп бітігер. Білен тұрар, біліңі кәмінгі түріт культура, түріт үгес, түріт істені оғаны, бұл біліңі ұрақан кәмінгі жон сәрге оттатуғар кенелер үлілері тақсыларғар сүрдәк ұлақан туғалақ дейханығын. Оның итіннік үлілер үлікетін дағаны барықтары дейін бүкірін әбін. Оның ұттың бігі жінші әтші мастар ағатшы да бұғытынан күттіңілік бұттен әрінір әбін. Оның ұттың барғытығар білігітін қаңатан Бәғат Республика бұтсамы ұлақан бүлчекатығар сылжан кенеге ағаған, кенеге көрін, білегетін қаңатан, айымнилақ үленнен өссі үннекетін дағаны жарыптана тұрым, дегіппен бағарабын. Барғытығар барға мақтал, оттон беге барығай ұлақан национальны бөбілчекеті үлхеттіргер барыларғар жолу соргуну бағарабын.